spread your wings and fly, go! Сәлем, сәлем, достар, сәлем, мен Карисар. Бүгін, достар, біз көріп тұрғандарыңыздай Roblox ойнайтын боламыз. Roblox ойнайтын боламыз. Мен осы комментарийді оқып, осы комментарийді ойнаш деп жазған. Мен де қатылады Roblox. Кеттік, үсте бірі өтіп кетті. Жастай алмай қалдым. Мен кім? Мен походу адам болғаным келеді мордеріме. Тек мордер... Уф, молодец, молодец. Адам қалғаны жақсы болады. Кеттік. Қалай тез жүгіреді? Қалай. Но емес точно. Онда... Ол да ешкенше жоқ. Оған... Достар, комментарийға жазудың керек жоқ, ойнай алмайсың ғой, но мынау деп. Мен білем, ойнай алмайдым. Мен өзім бірінші рет ойнап атырым. Уже кіріп кеттім. Мен көрдім видеоларды. Мордер деген убийца, походу, я? Өлтіруші. Шериф деген оны өлтіреді. Ау, адам жасыл болып тұр, ино кетті. Сөйтіп тұрады. Құшын кетті. Достар мені қатып атыр. Достар, видео шық... Менде видео түсіретіне программаны ауыстырдым. Менде телефонда өзінде болған. Game Tools дейтін. Мен екі сурет шығар. Осы программа мен не істеп жүрген Game Launcher мен өзін телефонды болады. Бірақ ол істемей қалды, неге екен білмеймін. Сосын мен программаны ауыстыруға тура келді. И міне мен басқа программамен түсіріп жатырмын. Менде қатып жатыр, достар, өйткені сет жоқ біздің ауыл жақта. Енді барынша ойнап көрем, достар. Кім үшін аяқты? Бұған ұмыз құқын тұрым қандай еді. Он адам бар. Не жинау атыр? Бүкілі бір бәлі жинау атыр. Ой, мен өтік. Оу, анау құқыма. Көптегіма. Мен де қатып отыр, достар. Кешірім сұрайым. Қашты болушы, мұнайықта қоп екен. Жинайтын әрте. Достар, басқа геймді қалай алуға болады. Айтып кет... Комментарияға жазып кетіңіздер. Және... О, біз жеңдік. Походу тапты. Кім екен? Кім көрсетеді ол ба? Мен білсен. Чуть-чуть ойнап көрдім. Көрсетеді ол. Шаш шық көші ол. Мен жетісі ұқтыған жоқ. Шық кетім. Кеттік. Мұна үстінде киімдер не беретін, басында беретін киімдер қап қарауы. Не өлі? Не өлі? Мен де қосып қатырмай ли? Походу осы жерде өзі сонда өлім бар. Ешкінге сенбейім. Мен де не істеп қалды? Көтермей атыр, мана ойын вообще. Мен ойнаған кезде мүлдем көтермеді. Аяқта емес. Мен... Ой, бұл өлтіріп кетті. Мен іздеп болғанша өлтіріп кетті.
Достар, сіздер комментарий, Brawl Stars-тың комментарийіне жазып кетсіздер. Ойнай алмайсың ғой анау мынау деп. Достар, мен ол Brawl Stars-та жаздың екінші айында бастадым. Осы 2020 жылы. Жаздың екінші айында бастап, сөйтіп, оны бір ай үш күнде ойнадым. Шақ күнде. Бір ай үш күн қой. Сосын бір ай тістап кетіп қайттан ойналып түсірген ойыным ол. Ондай жазудың керек жоқ. Біле мен ойнай алмайтынды. Күшті ойнайын деп айтпайым. Соны айта сұрайын. Және мына комментарийге рахмет. Міне шығып тұр міне олдарыңызда. Шықтырған комментарийлерге рахмет. Негізі басқа ойындар бар бояқта. Достар, егер күшті ойнағыларыңыз келсе, осы Роблоксты ойнап көріңіздер. Қызықты ойындар бар ішінде. Неше түрлі режимдер бар. Менде өзімен өзі дауыс шығып жатыр, неге екенін білмеймін. Менде өлең қосып қойдым ба? Бірақ бұнда өлең жоқ менде, мен өлең тыңдамаймын. Кеттік енді. Ой, емайы. Қашан басталды? Жоқ-то бір нәрсе. Не то. Братаны үшіндер авторский прав беріп сайды маған каналыма керек емес. Кімнің өлеңі? Құсып кеттікте. Орыстың өлеңі тыңдамаймыз. Өзіміздің қазақи өлеңді тыңдаймыз. Құлаймыз сөйтіп. О, ақылды ойын бітті. Несі қару қой болады, победа. Бұл жеңдік. Мазика. Бояқта бірге ойнауға болады. Кем мен көрдім. Походу бірге ойнауға болады. Бірге ойнау үшін не істеу керек? Айтып кетіңіздер комментарийге. Бірге ойнаймыз. Менің елерімнің арасында подписчигінің арасында Роблокс ойнайтын адамдар бар шығар енді. Жоқ емес. Комментарийін жазып кетті. Қалай ойнау керек екен дұрыс білмеймін, мен кішкене көргем YouTube-тан. Ол басталды. Кімін мен? Не хочу мутер. Нет, блин. Өзім проблема болып жатқанда. Блин, қазір ұтып қаламыз, точно айтып. Это пиздец. Үй, кімді? Қой атады, ей. Үй, жыны, ат. Қой атады. Остановитесь. Тұрмыз ба мұны? Кімді атамын, баш? Эй, мені аттымай атыр. Вообще қой атыт, но вообще не понимаю. Комплет айт. И давайте все вместе. Понятно. Я кім екен білмеймін, бірақ атып отырм. Дұрыс атпан, без обид, дұрыс атпасам. Жеңіліп қалдық болды, жеңіліп қалдық. Мен қожым ұш. Рахмет, жеңіліп бергендер. Жеңіліп бергеніме рахмет деді. Молодец. Менен крутой ойнайды. Мен вообще ойнаймын. Білем, мен вообще ойнаймайтынмын. Молодец. Поражение берді. Походу, бұяқта жеңіп өзің ойнап ақша жинайсың. Сон
ақша береді, соны жинап киім аласың. Солай ма? Әлде дұрсе айтып атқан жоқ ма? Кетті, ойнай берейік. Қат жүгіп отырма, нормально жүгіп отырма. Басқа қат жүгіп отырма, мен жай мен жүгіп отырма. И хочешь хоть обосток то муж держу на мытике ой но блин мин утром моего черге мин блин то не то спорить мне ведь смотрим Потом опасно. Подозрение коп. Походу поехал брынный пистолет. Ну, пистолет-то. Шерифтен пистолет ауха будет, я? Дорспа. Раскрытым за комментариями. Вообще, бренчо это у него там. Робокс-то. Бай, айтып тұрғаным. Неден білдім? Құшым кішкене ғана ойнадым. И нені көрдім? YouTube-та көрдім. Орыс YouTube-ын. Айтеу жүгіріп жүрім. Вообще ойнау білмейм. Комментарий жазбай қойыңыз. Ойнау білмейсе ғана. Керек емес. Жо. Мені үлгім кемейді, менің үлгім кемейді. Байды білдім мен. Сары қыздыңға жүрдейді. Бірақ айтуға болады, бірақ не байымай ол. Қайқайта үстеде сапшын жазатын жерді. Білейін, қашып едім. Қашамай жұрымға мәқті. Тіреліп қалмағана дөңгеліктен бәлі болу. Кеттік енді қаз көрек. Көретін режим қойымыз, жоқ қойымыз, мұны ұлатады бақылды. Балғынбек, қазақ қойым. О-оу, молодец. Эмоция. Байды жеңді. Молодец. Білі қой өтік көтік. Молодец. Аржасы бар екен еш қойым. Не эмоция бар, соған бейлі отырмыз ол. Роблокс. Қысық бейлі қаз кен. Достар, бояқты неше түрі режим бар. Егер памет аз алады. Если че, мәне қаз көрсетем. Бірақ оғанда жетпейтіндерді бар. Бұл ойында Кизго бар, еще пицца таситын, тағы басқа ойындар бар. Мен байқадым орыстардың несінен. Білім. Енді подозрение көп подкаст. Отвечай. Мен дұрыс пицца емеспін. Айта салайын. Мен еште алмайым. Жүре берейік, астатсы, көзі. Ойбай. Дұрыс ұп, мұнай ақтеме, бұр, панемде ағасын. Тез жүгірейін, тез анаған бірақ қойым. Ой, жоқ бұл кетан яқты бір адам жүр, келіп қалды. Мен білімші... Давай, көз. Оу, анау кет қалар. Өлтір жаңа ол, шерек деген басы демейді. Ойбай, менде өші не істамай атыр. Мен қазы өлтір алам ба, білмейм енді. Көретін бұлаңыз өші. Мен бұл атырып қазы. Өмірсен бәрі сол бұл атырып. Өткенді көрек енді барынша көрем қазы. Ой, я карам. Ой, ай, мама, кет.
Давай, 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 кеттік. Берге, берге. Жоқ қол, жоқ қол, жоқ қол, білмей қалсын. Ипан мен басқарамын. Қаша берейік, қаша берейік, қаша берейік, қаз. Біл қоядым. Бұл, қаз. Ғану қашты. Типа, қаз кәм, неге жазады, ане қа жазады, білемін. Қаштым, басқа жаққа, басқа жаққа, басқа жаққа, басқа жаққа. Өтші, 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 қаша бер, қаша бер, қаша бер. Тез жүгір қайда, тез жүгір сеш. Ол ұқсамай, ол ұқсамай, әлде мен тез жүгір бәдім. Тез жүгіргенім бар болсын. Дым қаша алмайсын. Вообще не поймаю. Алқы ойлайсын. Достар, комментарий жазып кетіңіздер. Сіздер күшті ойнайсыздар ма? Қалай ойнайсыздар? Бастам, чуть-чуть, пите-пите, патаж зрения жоқ бұл. Кете берек, оп, маған аяқты басқа адамдарды өлтіреді. Бүкіл, шериф бүкілін өлтіріп таса, джейм кетуге болады, кстати, болады. Мен білім бойынша. Кеттік енді. Маған аяқты өлтіріп атырады, қайсым. Патаж зрения, көп болып қаша, не деп атырқын көрекші. Что ролейді отыр айты білмей... А, жоқ, әлі білмейді кен ешкім. Көрмет бақыдым мен пышағымды. Ешкім... А, емайет. Ой, бада зрене көу, вообще. Кетіме сұртта жүрмейм, іште жүр. Ату, ату. Артында бірігерліктің ақпай. Блин, время бар екен ғо. Мен жеңіл қам бақыды болды. Жүрм қой өлтірамай. Мен уақыт бар ма? Мен вообще білмен ояқта уақыт бар. Позор, позор, елді. Позор, кәлісер. Кеттік ел. Джигер. Кәстір атыңыздар. Ача не болды. Общем, достар, сіздермен болған Қарисар, осы видео ұнады деп ойлаймын. Мен күшті ойнамам, білем, оны күшті ойнамайым. Бірінші рет ойнамадым, кірмей тұратыса, ей. Ошым, сіздермен болған Қарисар, қош, сау болыңыздар.